Pèmè nvmchv̀ng maqe, dèni rá zv̀n dvtut Yesu shø̀n we ngà nø dvrá dvgøm nvng dø̀ng dakngà wa kà kaq svng yv̀nglv́m wàí. Màtí kàru 5 tut 17 ciq røng dakngò nøng, ngà nø dvrá nvng brophet rìò kàrurì svng catlv́m rvt dì daqì mèlv́nshà ni, catlv́m rvt dø̀ng dakngà we mø̀í, dvgømlv́m rvt mv̀ng dø̀ng dakngà wae. Yaciq kèní ang shvlele shø̀n bǿshà we gø v̄le. Dèni vrá tiq shvle shø̀nlv́m wàí. Yesu dì daqì we nv̀mlat mvtú nø chv́nglv́m rvt íe. Chutchv́ng lòng nø shìwvt kèní gø màshvla pv̀n taq vshuq bǿn dvzv́r we tvràrì kèní gø, dvrá shvngbe kèní gø, vchv́ng bǿshà dang gø shø̀n bǿshà. Dvrá dang nvng cing dø nø dvrá lap kaq kèní døngman dø dvdut mvlúnshì we tvrà nø nøngmaqí gø sháìe. Iwe yadang taq Yesuí nø dvrá lòng ca nò nø jejú tvrà wà daqà wa nø dvdvm vléì we gø v̄le. Yayv́ng shø̀ nò we nø dvrá nvng kà dvtutshú kàrì catlv́m rvt mø̀í, dvgømlv́m rvt mv̀ng dø̀ng dakngà wae. Kà dvtut kàrurì shvngbeí nø chv́ngshú dang mø̀í nìnø gønshaq dang tvnu yà ngà we kàrì íe. Yarì kà shvngbe nø Yesu yv́ng wa kø̀mgøm yà ngì we mòngkà taqø shvkse dvta nòe. Yadang nø mvchuqì dø dvrá dvgø mò we taqø bv̀nlì kèní kadø dvgøm daqà dang dèni nø dvdvmlv́m wàí. Yadang nvng cing dø Yesuò ang cúnshì we laqyà nvng angò kà, angò bv̀nlì rì kèní chaqdap vtán dø yv́ng lúnshìe. Dvrá svrarì nvng Parisirìí gø Yesuí wàò we bv̀nlì svng gø pǿn daqò we kàrì svng gø tiqciqcè gø ngaq mvlún yà ngò. Pàwá wa nìnø dvrá vl dø wàò nø cip màvl dø pǿ nò rvtnø íe. Yalòng nø Yesuí bv̀nlì kèní dvrá dvgøm daqà we tvrà íe. Yohan kàru 8 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdòng taqø Yesuí mv̀ngpòngcèrì svng tø̀ngnø yv́ngø shvngøt nò ke, dvrá svrarì nvng Parisirìí vléshì we tiqmè svng shvlaq nà nø, angkà ngá, yamè nø dvchap la ngí ni vhǿm bǿshà. Yadø írì svng nø lú ngí wvp ràe wa Moshi dvrá taq v̄le. Iwe angkàng nà nø kadø shǿn mèyǿe ma wa nø røtnaq nà. Yalòng nø cip lálv́m vjø̄ nò we Yesuí sháòe. Wervt Yesu nø ngǿmshì nø wurhà mí vba tø̀m svng vrūòe wae. Inìgø vdoq lú ngà kvt namaq vdòng kèní shìwvt màvl gǿí vzv̀ng lú ngí laq waq mò vl bǿà. Wekà rvtnø shaqrérì kèní pv́ngshì nø tiq gǿ mèpvng tiq gǿ loá mìí svmaré mèwa làng ráà wae. Yadang yà ngì ke Yesuí dvrá dvgø mòe wa nø cí ngìe ma. Mø̀í nìnø cat bǿà, caq nòe wa nø cí ngì ma. Yesuí Moshi dvrá svng mvcaq nò we dìnge. Iwe shìwvt wà bǿà gǿ svng shvtlv́m dá nò rì svng nà gø dèdvmshì, nà nø shìwvt màvl èwa ma. Shìwvt màvl wa gǿí vzv̀ng lú ngí laq waq mò a lò kà íe. Dvrá svrarì nvng Parisirìí nø Gvray mv́rdv̀ng taqø cv́ngzàcè shvngbe nø shìwvt a lì we dang sháòe, cí ngòe. Vsvng dvhø̀ taqø angmaq nø dvpéshì weí døngman vsvng rì dø vl we ínìgø angmaq nøt mvcø̀n dòng kèní nø shìwvt vl we dǿmshìe. Cíngshìe. Wervtnø tété cí ngò we dǿmshì we shaqrérì vzv̀ngzv̀ng lo we íe. Kagǿí gø vzvtshì mvlún yà ngò. Wervtnø dvráí nø shìwvt vl gǿ kaq svng shvmv́ng mvyǿe. Iwe Yesuí nø shìwvt lòng shvmv́ng ràe wa nø yà ngòe. Dvráí mvdø̀ng vgá mò we nø shìwvt wàò gǿ kaq svng vgá mòe. Iwe Yesuí nø shìwvt svng mvdø̀ng vgá mò nø shìwvt wàò gǿ kaq svng nø chv́ng mvyǿ we íe. Wervt dvráí vgá mò lòng svng Yesuí gø mvcat yà ngò, màgám yà ngò. Iwe jejú dvrá lá ngò nø kø̀m dvgøm yà ngà we íe. Shìwvt wàò tvrà kèní nøt língshì dvzv́r we nø jejú dvrá íe. Svmaré mè svng gø kadø a lò ma wa nìnø, ngàí gø kà mvngeng èlom, akvt kèní mv̀ng shìwvt mèwani wa nø nøt língshìlv́m tvrà zí yà ngà. Yalòng nø èláì nø èchv́ng daqshà we tvrà taq dvrá lòng gø màcat dø dvgøm daqà we jejú tvrà íe wa dang nøngmaqí cíng ràe. Iwe Yesuí nø dvrá màdvgømshaq, dvrá dvgøm mvrà dø chv́ng màshvla ma, pàwálv́m wa nìnø ang nø Gvray angcè íe. Gvgà dvrá dø, dvrá nø dvgøm mvrà wa nø dvdvmlv́m gø v̄le. Yesuí dvrá dvgøm daqà we mvtú nø nøngmaq dvpvt íe. Nøngmaqí nø dvrá dvgøm mvlú nì. Dvrá dvgøm bǿà we, vsvng chíng lap kaq kèní dvrá dvgøm bǿà we, Yesu mèpvng dvkøqshàì nø, nøngmaqí gø Gvray mv́rdv̀ng taqø døngman dø dvdut lúnlv́m rvtnø íe, wa dang mòngkà kèní dvta nòe. Wervtnø Gvrayí èyà ngì lap kaq kèní, nøngmaqí gø dvrá cv́n lún nø, mv́ngshø̀r dø cúnshì lúne, lún lú ngìe, wa dang mòngkàí shèngø nìe, wedang nø kv́mnøt dang íe. Kv́mnøt dang wa nìgø jejú górtong kèní shø̀ nò we kv́mnøt dang íe. Dvrá lap kaq kèní mø̀í. Dvrá dvgøm lún dvzv́r we jejú zílv́m rvtnø, Yesuí nø dvrá dvgøm daqà. Dvrá dvgøm daqà we íe. Yadang taq dvgá mvtúrì gø mvme v̄le. Inìgø dèni nø, Yesuí dvrá dvgøm daqà dang kèní, nøngmaqí gø wedø dvrá dvgøm lúnlv́m rvtnø, jejú vdòng taqø, Gvray nøt shǿm dvzv́r we kv́mnøt laqyà lvngshàì weí, nøngmaq gø cúnshì ràìe, wa dang, nònggùn vzíké we, yayv́ng vna ròe, shvngbe kaq svng pà mvrà.